Embaixada Tailándia Timor-Leste oferese nesesidade bázika ba Prezidénsia Repúblika, hodi fó apoiu ba ema vulneravel sira. Segunda ne'e, Embaixadór Tailándia iha Timor-Leste entrega nesesidade bázika hanesan foos, mina no seluk tan ba Prezidénsia Repúblika ne'ebé simu husi Xefe Kaza Sivíl iha kantina matak Palásiu Prezidensiál nian. Xefe Kaza Sivíl Zezuña Maria Gomes hateten, apoia nesesidade bázika husi embaixada ne'e la'ós foin dahuluk, maibé beibeik ona, no sasán hirak ne'e Prezidénsia Repúblika sei oferese fali ba ema vulneravel sira no mós órfaun sira. Ohin Embaixadór Tailándia ho nia señora, ho tan estrutura sira embaixada, sira lori apoiu sosiál mai fó ba iha Prezidénsia da Repúblika, atu selebra époka Natál nian, no mós tinan foun. I sira mós iha grupu voluntáriu ida ne'ebé sempre fó ajuda ba komunidade sira ne'ebé presiza liu. Ne'ebé item sira sira lori mai ne'e mak hanesan foos, mina, eskova nehan nian, sabaun hariis, Colgate ka Pepsodent, ida ne'ebé ke bele ajuda tebes ema sira ne'ebé presiza, hanesan orfanatu sira, no mós komunidade nia sira ne'ebé ke presiza nesesidade bázika, husi apoiu ne'e ita bele tulun fali sira. I Embaixada Tailándia la'ós de'it durante Natál mak mai fó apoiu, maibé kuandu sira iha programa ne'e, sira fó apoiu nafatin ba Kantina Verde i fó mós to'o ba iha dapur ba povu ida ne'ebé estabelese iha Oekusi. Ne'ebé sira sempre apoiu programa prezidénsia nian liuhusi dapur ba povu no mós apoiu sosiál ne'ebé ke unidade servisu sosiál mak sei distribui ba ita-nia komunidade sira ne'ebé presiza. Ida-ne'e, servisu apoiu sosiedade sivíl mak sei responsabiliza ba iha apoiu sira-ne'e, kuandu iha pedidu husi ita-nia komunidade sira, ou dala ruma ema kbiit-laek ruma mak mai iha Kantina Verde, hasoru prezidente, presiza foos, presiza buat ruma, ita bele uza apoiu sira-ne'e hodi fó ba sira. Fó hanoin fali katak durante mandatu Prezidente Repúblika José Ramos Horta nian, kria mós diresaun ida ho naran Sosiedade Sivíl no Asuntu Sosiál, hodi halo asaun sosiál hanesan apoiu nesesidade bázika ba ema vulneravel no órfaun sira iha territóriu nasionál, no mós harii uma ba ema vulneravel sira. Agostinho da Costa, GMN.